twongeye kubasuhuza twongeye kubifuriza umugoroba mwiza mwebwe mwese mudukurikiye mu masaha y'umugoroba igicamunsi cyiza kuba dukurikiye mu masaha ya nyuma ya saa sita hanyuma kandi turifurize igitondo cyiza kuba dukurikiye muri mu masaha mu gitondo biraza guterwa naho mudukurikiye muherereye ndetse nuko ingengabe yaho ihagaze. Twira turi ku mugoroba wo ku munsi wo kwa kane turacyari ku itariki 2 z'ukwezi kwa kane turacyari mu mwaka wa 2026 aka kanyero tugarutse na update tugarutse mu makuru nababwira ko akomeye cyane tugiye kubagezaho kuri uyu mugoroba. Muri make navuga ko none kituzanye nabako ari nko kuvangura irondo n'abajura. Uyu mugoroba tugiye kubagezaho ikintu bita ukuri kwiturikwa cyangwa se kuturika ry'ububiko bw'imbunda cyangwa se bw'intwaro zaturikiye hano mu gihugu cy'u Burundi. Ariko ibintu bikaba byarakomeje kugenda bigira bite, ibintu bikaba byarakomeje kugenda binanirana biba ibindi. Ubu rero muri aka kanya abakunzi ba Jeune Official ndagira ngo mbamenyeshe ko hari andi makuru mashya angezeho mu by'ukuri maze kugira maze kumenya. Ariyo mpamvu mubwira ni nyabuneka ntuze gucikwa ubane natwe unyemerera ubane natwe muri aka kanya ubundi nkwihera ikintu bita idonido. Nta nubwo turi bujye kure tayari ubwo namaze kuyinjiramo mugiye kumva uburyo ki ibi bintu byateguwe ndetse nuko byagenze. Abaturage bo mu Burundi babandi binjijuke bose bari gukwewana batangiye batavuga igihugu ubanza bari gutangira no guhunga kumva ngo batangiye guhunga. Abasirikare maze bari gufunga ntiwareba maze kwakira amakuru ko babasirikare mwumvishe bose banyanyagiye ngo hari abasirikare kugeza ubu ngubu mu gihugu cy'u Burundi baburi wirengero bababuze. Aba rero babuze nyuma yuko nabandi bari kugenda babafunga. Aba rero bashobora kuza gukora kuri uyu mugabo Kisekedi Neva iyo mvuze rero Neva na Gisekedi bitewe nuko bose ubona mu by'ukuri abafatikanyije mu rugamba hariya muri Kongo usanga rwose akenshi nkunze kubona bose basa naho ari bamwe. Hanyuma rero muri aya makuru yacu mu by'ukuri ni mu nyemerere tuyinjiremo muri ubwo buryo ubundi noneho ubundi mbahe ikintu bita idonido kuri iyo ngingo. Ni ukuvuga ngo murabizi ibyo kubiko bwaraturitse bw'intwaro ntago ndi buze kubigarukaho, reka ahubwo mbabwire byagenze biti. Ariko ubundi usibye kuba baragiye babesha abasivile namaje kumenya ko ububiko bw'intwaro ubundi ngo bukunda kwa buri muri cave hasi bakunda kubika batabibika ngo babike nk'abari kubika imiceri n'imyunyu n'amasabune n'iki mu mabotike. Ko namenye ko ububiko babugubaka hasi ndetse ko nta n'umuriro ugerayo. Ubundi ibyo bikoresho ni gute byagiye kuba donc byagiye guhura na sirikwi n'imiyaga nkuba? Iki ni ikibazo ugomba kwibaza na n'ubu ngubu rwose barundi budukurikiye ubu none mwewe ndimo ndasa naho ndimo ndabwira kuko ibi birabareba. Abandi bo twe tumeze nk'abari kurebera nyine turimo turaza tureba nyine biri kuba tukabyumva gutyo, ariko abarundi ibi bintu bireba cyane. Ubu tuvugana mwari muzi ko Gisekedi Neva yatangiye gusaba imbaraga cyangwa se ubufasha uwitwa Gisekedi. Arimo aravuga ati nyabuneka ati gira uko bigenza Samia Suluhu Hassan gira uko bigenza. Ibintu byakomeye ahangaha kuko isaha yose ari gutekereza ko ashobora kubyuka agasanga bamubirambiye bamuteretse hasi ku butaka. Muri make Evariste Ndayishimiye ari kwikanga ko isaha yose ashobora guterwa kudeta. Bigendanye n'iki? Ibingibi ni ibintu byateguwe nawe nyuma yuko akozwe iperereza nubwo bari babanje kumukinga ibikarito mu maso akamubwira niki nawe nk'umuntu w'umusirikare yakadira asanga ibintu rwose ni ibintu byateguwe kuko aya makompora yararashwe. Kwanza reka nzane mbumvishe abarundi ariko mu gihe nkiri gushakisha aya majwi y'abarundi reka mbibutse gukora kuri like mukora like ubundi nanabanze ntumikira badutumye inze mbumvishe neza none amakuru agiye kubakura umutima mugiye kumva ibyo amatwi yanyu atigeze yumva kuri ibi riturika ry'ububiko bw'intwaro
hano muri iki gihugu cy'u Burundi. Reka tubanze twamaze gato. Tubahaye ikaze muri Prime Health Infinity. Ubu rwose biroroshye, nta mpamvu yo kwivuza ari uko warembye. Tugane tukugira inama zizewe kandi tuguhe produit z'umwimerere nziza ku buzima bwawe, zigizwe n'ibinini 80%, izindi zikozwe muri siro ndetse na powder zikomoka ku mugabane wa Aziya, mu bihugu nk'Ubushinwa, Ubuhinde ndetse na Malaysia. Produit zacu zikoreshwa mu kwivura ndetse no kwirinda indwara zose, zirimo iz'imyororokere ku bagabo n'abagore, kubura ubushake, gucika intege mu gikorwa no kutabyara, prostate, umwijima, umuvuduko w'amaraso, diabete, stroke, impyiko, umugongo, amibe, igifu, hemorrhoide n'izindi ndwara zose zananiranye. Abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho twagejeje stoke, abari muri Canada, Australia, Europe ndetse na Aziya namwe dukoresha iposita ndetse na DHL mu gihe cy'iminsi 7 gusa imiti yamaze kubageraho. Kubari mu Rwanda ku Gisenyi ni ku muhanda w'amadepo ibumoso umanukiye kwa Karaveri. I Kigali ni umuhanda uri inyuma y'isoko ujya Kigali Parents hakurya restaurant yitwa Vision. Wanadusanga kandi Goma ni muri gare centrale Dogoma hafi ya Rompwe umuryango wa kabiri aho bisi zisohokera. Turabibutsa yuko Igoma na Gisenyi twamaze kubagezaho massage kugira ngo dufashe abakeneye kinetherapy, imiti ndetse no kurwanya stress. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 99 057 Tubahaye ikaze muri Prime Health Infinity. Aha twagiye rero sasa, reka tumanuke. Ese turayahera ko mfite amakuru menshi ra, duhere kuri izi ngabo zabuze, duhere kuri turika reka mu gihe nkiri kwereka gukorganiza ya majwi manze mu by'ukuri kanze tubanze rwose amajwi ari hehe bahungu ngariyo duhera hora. Reka duhere kuri aya majwi. Alala avec toute la précaution ni tete info zaza muri transit biri hejuru ya sala nini cyane nigituma gipita kigenda iyo bazikumbereje n'ukuntu bagira ibirometero bigenda biravana na capacité y'iyo bombe. Mugabo nabyo muri transit biri baturishije hanze batabyinjiza, nta muriro ushobora kuza ngo uze uko nyine nawe ufate ibyatsi ugacanira, ntabwo bishobora guturika. Kugira ngo biturike iturwe n'umuriro nuko haba hari umucanga mwinshi cyane. Rero ko bikiri muri transit ko bishoboka n'icyo bishoboka n'ikibaho. Kuko muri base ahantu hari amazu hepfo kuri kote hepfo ya Kinanira komye Kinanira 3 Kinanira 2 neza hepfo za kioske abantu magaze zikaba haruguru sitasiyo y'igitoro. Bavuga ngo bibaze yuko sitasiyo y'igitoro ngo yoba yaratumye haba uwo muriro. Sitasiyo y'igitoro hejuru kw'ibarabara rimanuka imbere ya baze rivuye ku gipara kuri kumima. Icyo gitoro rero nta kuntu uwo mucanga ushobora kuva kumira abantu ngo ugende ushike kuri magaze y'amabombe. Magaze y'amabombe iri hirya tere kote isikamu. Rero aho hantu ushobora guhurira. Cyangwa ni cyangwa ibyo ntazi njye navuze tekiniki uko nzi ibombe ishobora guturika ifushe cyangwa hari icyabaye kandi turi kujya mu kirere imigenda igakubita uruhome cyangwa inzu hanyuma ishya yexplosa ntishobora gutura inzu zirindwi konti bibaho. Inzu imwe explose hanyuma hagenda ikintu cy'ikibuye kibaho kubiguye. Objectif yayo ni ikintu bahuye bwa mbere ibombe ishobora explose kabiri ihuye na mire imwe explose kuri iyo mire ikatubura ikirengana hagenda ikibuye gusa mugabo intuze yaba yamaze ku explose. Rero kuri ibyo
nuko yuko ivyo inyuma zambaye ubusa kirindire tuzomenyangira ngo ukuri aho kuri nibaza yuko ivyo mwabyumvishe ati amabombe niyo wenda bivuga ngo arahiyageza igihe cyo guturika ntabwo yari kurinda yajya kure nka bombe zari zitewe kurasa kuko urumva bombe zo zaragiye zigwa mu birometero bya kure cyane ati yari gukubitira nkaho hafi kuko ntiyari kuba yesitaye ku buryo yagombaga kugwa no igahura n'izo nzu zaho hafi igakubita ku gikuta ikagikubita ku gikuta igahita iturikira aho ngaho bikarangira ati ariko mwibuke ko bimwe bari kubitoragura mu yizindi mihana mu zindi nkambi mu zindi midugudu ziyo kure ati ibintu byarateguwe nabasobanuriye ku munsi w'ejo ukuntu biriya bikoresho babibitse n'uburyo ki twabonye byari birodinze byiteguye kuraswa zitwa ngo niba ari za nabonye hari abataramu rwose bazi ibi bintu neza bava bati ni za fuel zari zirimo byose ubona babiteguye birimo donc ziteguye kuraswa amakuru ndimo kumenya ngira ngo twinjireho sasa mbere uko twinjira ku bya Gisekedi watangiye guhendeza ndagira ngo mbamenyeshe ko ubu tuvugana amakuru ari kongeraho nuko ubu Gisekedi hari abasirikare baburiwe irengero ndetse ngo n'abasirikare kugera hafi mu 1000 baburiwe irengero ndetse banaburiye hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hano hafi neza n'umupaka hafi n'umupaka niho baburiye. Ibi rero byatangiye guhangayikisha cyane Kinshasa igihugu cy'u Burundi kuko bari kwikanga ko hashobora kuba kudeta igihe cyari cyo cyose. Amakuru ndimo ndagenda nakira nuko hari abasirikare bagera ku 1000 baburi irengero, ariko abasirikare nubwo baburi irengero hari abandi basirikare bamaze bari hafi gukabaka muri 200 bamaze gufungwa. Niba rero batorotse kubera yuko bagenzi bari gufungwa, niba aba basirikare bagiye rwose bigenanye n'umugambi baba bafite wo kugira ikintu bakora hano muri iki gihugu cy'u Burundi, kugeza n'ubu ngubu biracyari kwibazwa. Ariko ubu tuvugana Evariste Ndayishimiye afite ubwoba, nubwo mwabonye ku munsi w'ejo yihagazeho agakora akashora amakuru kuri Twitter avuga ko ngo avuga agaragariza abaturage b'abanyagihugu b'abarundi ko bagifite ibikoresho byarinda igihugu. Uyu mugabo afite ubwoba ko bashobora kuza kugira ute kwa bamubirandura cyangwa se babyita mu Kirundi nibiyo nyankunda babona ukumutembagaza. Afite ubwoba ko bashobora kuza kwa bamutembagaza. Ubu mu by'ukuri ntabwo ari kurya donc ibiryo bigere ku munda ngo bigere ku mutima. Ibi rwose ibintu byakomeye. Andi makuru namenye uyu mugabo ngo ubu tuvugana ngo telefone kuri Gisekedi ndetse n'utwa Samia Suluhu Hassan, perezida wa Tanzania ndetse na perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ngo ntabwo telefone ziri kuva ku gutwi. Ari kwirirwa bahamagara buri mwanya bari ko bari kuvugana, ariko icyo ari kubasaba cyambere n'ubufasha kubigendanye n'ibikoresho mu gihe atarabona ibindi bikoresho. Mu gihe Gisekedi ari kumubwira ataho hari hamaze kugera ibikoresho byinshi byagombaga kwifashishwa no mu bitero hano muri iyi ntambara turi kurwana. Donc bari gutegura ibitero byo kuba bagaruza Bukavu, kandi ibikoresho byinshi byagombaga kuzifashishwa byose byari bimitswe na Neva. Hanyuma rero Neva Gisekedi wati akana kagambane wakoze. Gisekedi atuye umugabo yangambaniye atahubwo buri ibikoresho byanje bizima yabyimuriye mu yindi depo ya kure, ati babinyuruje babitwaye, ati barangije basigamo ibyo bishaje bapanga umugambo kugira ngo muturitse, bati baturitse ibintu nk'ibyo kugira bishaje byabo kugira basigarane bisha batwereke ko baguye mu gihombo. Ibintu birakomeye, ibintu ni bombori ni hasi. Ntibize kugutangaza wumvishe uwitwa Neva ndetse na Gisekedi bashwanye bikomeye cyane bapfuye ubu bubiko, kuko ubu tuvugana Neva aravuga ati nta bikoresho nibidusigaranye, sinzi ngo haramutse habaye ingabo bibaye ngombwa ko habaho ibi nibi na nini ntabwo tuzi ngo twakoresha iki. Ntabwo bazi ngo ubu ngubu rwose ngo izi ngabo ziraza gukoresha iki. Bivuze ngo izi ngabo za Neva no mu rugamba nibatazihereza ibikoresho mushaka kumva ngo zatangiye kuva muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. So biteganyijwe rero ko bagomba guhura abagabo bakicara ngo bakaganira,
ariko Neva ntabwo we yumva ko icyo gihe kizagera kiriho, kuko aravuga ati birashoboka ko ari kudeta bagiye kuntera. Gisekedi atuye umugabo arimo aririza kwaru kugira ngo bampuguze ibikoresho, kuko ngo ariko murabyibuka ko Neva n'aba FDL babanje gutegura ngo barajya ngo nibo bagiye kuzajya bajya kwishopingira ibikoresho by'intambara, kuko ngo FARDC ngo baragenda bakabagura ibintu by'ibipirate ngo abo baha isoko zaba za bulletproof n'iki byose ngo bagombaga kubigura. N'ubundi bari bavuze ati turajya tubyigurira ibyo mugura biradutengu. Hari igihe barasa ngo bamaze no kurasa nk'amasasu nka 20 mu rukerera, ugasanga umututu w'imbunda ngo watse, baraguze imbunda zikozwe mu donc zidafite 12, ugasanga umututu uri kwaka ku buryo rwose ngo umwanzi ngo kukubona biramworohera cyane, cyangwa se ngo no kurasa bikagera igihe uwo mututu ukaba imbunda ikaba yanakwama ntinarase. Ibyo byose rero ni ibintu bagiye babwanza kubwira uwitwa Gisekedi, ariko kumbi bari bamufitiye umugambi wo kugira mutekera umutwe. Bamuriye ibikoresho byinshi cyane, barangije batwika ngo ibishaje nibyo biri kuvugwa Kinshasa, byo nibyo bari kwitekerereza. Mu gihe Neva ngo ari kurara rwose akamye, ariko ati barantera kudeta, abasirikare bamwe bagiye, abandi ari gufunga. Ibintu byakomeye hano mu gihugu cy'u Burundi mw'abantu. Ibintu rero biri kuba nava ko Barundi mu byakire, nta kundi biragenda, mutegereza karaza kuba. Abantu muri mwegeranye n'ama defense mwe mufite n'ibibazo, ariko uzi kujya ugatura muri defense. Ibi ngibi rwose ni ibintu ntabwo nenzi uko binabaho rwose. Ikigo cya gisirikare gutura mu baturage, ibi nta naho nigeze mbibona. Ibi rwose ntaho nigeze mbibona, gufata ikigo cya gisirikare ukagishira mu ngo z'abaturage neza neza. Ni systeme dara Gisekedi, ni nk'ibyo kwa Gisekedi neza neza. Twabonaga Gisekedi ari gushira ibibunda byatera ari byo kurasa kure mu vetro, hari igoma kabijyana akabitereka nko mu nkambi hagati, avuga nti se bimeze bite. Ariko none Neva we nabo inkambi niko bimeze. Imyubakire y'igisirikare cya FARDC n'imyubakire y'igisirikare cy'u Burundi byose ni kimwe. Ibintu birakomeye. Isomo ryo kwiga kubika intwaro, ryo kubika ibikoresho ngo ni isomo biga ukwaryo, ndetse ukariharebwa na za buruse ukajya kubikurikiranira hanze ukabiminuza, ugakora amatraining mu bihugu bigiye bitandukanye bikomeye bigira intwaro, ukiga ukuntu intwaro zibika bro. Ntabwo rero abantu nk'aba ngaba mu by'ukuri igihugu cy'u Burundi tuzi nacyo ngo kiriyaminiya mu ntambara, cyaba kidafite aba expert mu gukipinga cyangwa se mu kubika ibikoresho. Ahubwo basobanure neza, bavuge ko bajomerejwe, batangiye kugabwaho ibitero, cyangwa se haba iri kudeta yaba yapfubye, bareke kubesha, bareke kugenda batuburira abaturage. Nababwiye nti ngiye mbafitiye amakuru menshi cyane, ariko turaza kugenda tuyagendanamo gake. Izi ngabo rero zaburiwe irengero, birava ko zimwe ngo zishobora kwa ngo zigire mu mashamba y'iyo mu kibira, ziri gutinya ngo gufungwa. Niko biri kuvugwa, ariko zikaba zacikanye n'umwe basirikare umwe ukuze cyangwa se ufite ipeti ryo hejuru, bitaramenya donc nabyo biraza kugenda bisobanuka. Bakarongo bari kuvuga ko byaba byarashokaga ko ngo bari gutegura ikintu bita kudeta wama. Ngaho rero mu nyumvire iyo byatangiye kugenda bigera, ibintu biri kuvugwa ni byinshi cyane. Uramutse uvuze ngo ugiye byose ugiye kugenda ukigarukaho kamwe ku kandi, ewana byanagutesha umutwe pe, kuko ndabona ibiri kuba hangaha ntibisanzwe. Vincent ati iryo jwi ndaza kwiplayinga yego, simbona sari baratuza se yongeye gutangaza iki kandi? Baratuza Gasipari, baratuza yongeye gutangaza iki? Gasipari baratuza, turaje twumve ngo ese yatangaje ibiki. Ariko mbere yo kwenda twumva baratuza, reka tubanze dushakishe mutangazaji Vincent abanze nawe atugezeho update, tubone tuninjire no mu zindi ngingo z'ingenzi. Ibintu birakomeye, ibintu birakaze, ibintu byatangiye kugenda bizamba hano muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no mu gihugu cy'u Burundi. Nuko intambara igenda isatira ahantu gato kajya kumva ngo na Red Tabara no yatejemo, Neva gatangira ingabo zari zirano mu gihugu cya Kongo zigatangira gupuringa
ibintu bigakomera. Uraneza Vise? Uraneza Faisal? Urakomeye? Nakomeye. Aha, Vise, mbere yuko tujya mu ngingo z'ingenzi z'amakuru tugiye kugeza ku badukurikiye, kugira ngo tutaza kongera kujya muri ngo update, banzo twa updating mbere yuko tujya kuri izi nkuru twagiye dutegura abakunzi ba Eugene Official. Kadere kwitangazo ryasohowe n'ishyaka rya MSD mu gihugu cy'u Burundi. Yego. Aho ryavuze yuko ribabajwe n'ibyabaye mu gihugu cy'u Burundi, rikihanganisha abaturage bagizweho ingaruka na biriya bisasu ejo bundi byakorewe ku 31 z'ukwezi kwa mwaka wa 2026. Iteka ryasabye leta yuko yakita ku bakomeretse ndetse n'imiryango yabuze ababo, leta ikagira icyo ibafasha. Ibyo ngibyo byasabwe mu gihe umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi General Brigade Gaspard Baratuza yari yatangaje yuko leta y'u Burundi nta kintu izafasha ababuze ababo, abakomeretse, ababuze amazu, ababuze imiduga ndetse n'ibindi byangiritse. Mu magambo ye bwite yavuze yuko igihugu cy'u Burundi ko nacyo cyahombye imbunda kandi ngo nta siranse zigira. Yabwira abaturage yuko ngo bakwiye gushaka siranse y'imiduga kandi bagashaka siranse y'amazu yabo nk'uko yabivuze. Ibyo rero bikaba byaranagawe n'amashyaka amwe ndetse n'imiryango itandukanye iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ikavuga yuko leta yakwiye kuba ariyo yita ku bapfuye, ibashyinguza ndetse n'indi mihango yose ikayikoresha. Abakomeretse nabo ikabavuza nk'uko leta yari ifite inshingano zo kwita ku muturage. Benshi basobanura neza yuko akwiye kuba yita ku baturage biwe cyane cyane kuko leta yiwe ariyo itaritaye ku mutekano wabo, ifata ibirindiro bikajya mu bigo, bikajya mu bice bituwemo n'abaturage cyane, cyangwa se abaturage bakajya kubitura uruhande mu gihe leta yari ifite inshingano zo kubigeza kure. Ikindi kirimo kivugwa cyane ni mesaje imaze kwandikwa n'umuhungu wa Evariste Ndayishimiye. Yego. Aho amaze kuvuga yuko isi ryose ariko yibutsa se ko isi ishobora kuguhinduka mu minota mike cyane bikakubera bibi. Abantu bakaba bayifashe nk'ibintu byo kubwira se yuko natitonda ashobora kuba yasiga ubuzima mwa kino gihe hariho impureka kuvuga yuko yaragiye guterwa kudeta. Ibyo bihe bikurikira n'ubundi ibyari byagiye bigaragazwa n'abantu yuko umuryango wa Neva waje guhura n'ibibazo tujya kuba n'Igitega. Ibyo byose rero bikavuga yuko mu gihugu cy'u Burundi bishobora kuba bitameze neza niba bigeraho n'umuhungu wa Ndayishimiye akabibwira se. Ni ubutumwa yanyujije kuri Facebook. Ikindi kivugwa mu Burundi nyuma yuko ziriya ntwaro zihiye. Yego. Umuvugizi w'igisirikare yari yavuze yuko zatwitswe n'umuriro w'amashanyarazi. Ariko uhagarariye Deregidezo akaba yaje kuhakana bati ubu biragaragara yuko bishobora kuba byaratewe n'amasinga atameze neza. Kuko umuvugizi wa gisirikare yashaka kubyegeka kuri Regidezo, ube yanahisaba indishyi abwira n'abaturage ko bashikwiye gusaba indishyi. Umuyobozi rero wa Regidezo yahise abyamaganira kure agaragaza yuko ibyo bivugwa n'igisirikare atari ukuri, ko impamvu bazishakira ahandi. Mu gihugu cya Uganda naho mu kanya niho hari hamaze gutangwa amakuru yuko hari ishuri ryiciwe abana bagera muri 4 b'icuke. Ariko Vise tutarageraho ko hari amakuru ari kuva ko ngo Gisekedi na Neva ngo rwaba rushobora kuza kwambikana, kuko ngo Neva ngo ngo bari baraharunze ibikoresho byinshi cyane byagombaga gufata ngo Bukavu ngo bikagaruzana za Kamanyora na he ngo izi ntwaro ngo Neva Gisekedi na kari batangiye kukisha saba ari kuva ko ngo zishobora kuba ngo zagambaniwe bakazikuraho bakazitwara ngo bagatwika ibishaje byabo kugira bazihitane bazijyane bavuge ko ari impanuka. Ibyo byo makuru nta kintu ntabwo uratangira kugenda uyumva hirya no hino. Ibyo nabyo byagaragaje bavuga yuko nyine nababitwitse noneho kugira ngo baze kubekera abasirikare bamwe batangire gufatwa nk'uko babonye batangiye no gufatwa babaye gishinje kudeta, ariko boro zabo bamaze kuzijyana. Ibyo byose biracyavugwa cyane ko na Ndayishimiye ajya muri Katari, bigaragara ko bishobora kuza guteza umwuka mubi hagati yabo bombi. Kadukurikirane tuze kureba garutse biraza kuba. Ikindi kivuga mu Buganda rero nuko ku manywa guhera mu masaha 8 hatangajwe yuko hari ishuri ryatewe rikitwaho abana bamwe.
Muhozi rero mu kanya amaze gutangaza yuko umwe mu bakoze ibyo bikorwa amaze gufatwa, yego, akaba amaze gushyikirizwa inzego z'ubugenzacyaha kuri polisi mu Bugande. Ibyo byose rero biraza n'ubundi bisanga ibindi bibazo byari biri mwa kino gihugu, aho Muhozi ameranye nabi n'umugore wa Besigye, aho umugore wa Besigye yasubije ubutumwa bwe kuri X aho yabwiraga Teheran cyangwa Iran yuko azayifata mu minota. Umugore wa Besigye akamusubiza yuko ibyo bikwiye guhagarara, ko barambiwe amagambo ya Muhozi adashinga. Ubu agagiye gusubiza bya nyuma rero yamubwiye ati niba inkoni data yagukubise zitaraguhagije, ati nge nzakwikubitira izanjye. Niko Muhozi yabwiye uwo mudamu wa Besigye. Abantu bakaba bayifashe nk'ibintu bitarimo ikinyabupfura, bamwe bagatangira bati Muhozi ateye atameze ate. Ibyo byose birakibazwaho rero, dutegereje kuza kureba niba isaraza kubishyigikira cyangwa n'abandi bategetsi babishyigikira. Hari igihe kizanagera ahubwo ibyo avuze ntibazajya babiha agaciro, kubera ko usanga kenshi ibintu avuga ugasanga rwose ntaho, ni ibintu nyine ubona wagira ngo ntabwo aba yabiteguye, nyine ni nk'umukomediye. Bobo yigeze kumushinja ko ngo banywera umuti. Nibyo yamushinjije nyine, ariko birashoboka ko ari n'umuntu ubura aho ngaho uriya, hari ukuntu umuntu aba ari hambu cyangwa se donc ari umuntu uri sociable wirekura cyane, akaba wenda ari nabyo bituma yigaragarira kuriya, nta n'urwo aba yanyoye, ari ibintu nk'ibyo biraha. Ariko urumva nk'iryo jambo yavuze ati zo data atagukubise nge ndaje zije nzikwikubitire, ubwo hari icyo yaba ashobora kuba, hari nk'urusyo yaba ageretse nko kuri se buriya unarebye neza. Urumva hari n'ibindi nyine nabyo ni ukwiga comportement, harimo ikibazo. Ikindi ni uko Muhozi amaze gushyiraho Colonel Akiki, ushinzwe ibikorwa bya gisirikare muri ambasade ya Uganda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyo rero navuga yuko ari ibivugwa cyane mu bice bitandukanye, numva twakomeza mu yandi makuru. Yes, reka rero tujye ku nkuru zikomeye cyane, twateguriye abakunzi bacu. Vise ubu rero amakuru agezweho, ni amakuru ngira ngo tugaruke ku Rwanda. Yoranda Makoro akaba ari umuvugizi wa guverinoma, ngo yatangaje ibintu bikomeye cyane ku ihagarikwa ry'inkunga ya EU cyangwa se ya Union Européenne muri Mozambique, cyangwa se imwe ihabwa ingabo z'u Rwanda muri bwa butumwa bw'amahoro twanagiye tugaruka mu kiganiro cyacu cya mu gitondo. Ndagira ngo iyi nkuru tuyinjiremo turebe ibyo Yoranda Makoro, umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda, yatangaje. Nibyo mu gitondo twabigarutse tuvuga yuko hari ibihugu byitambitse iyo nkunga. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda rero Madame Yoranda Makoro yasubije ibihuha bivuga ko u Rwanda rusaba Union Européenne gutera inkunga ubu butumwa kugira ngo bukomeze. Ari ubutumwa bwo kubungabunga amahoro n'umutekano mu gihugu cya Mozambique, aho ingabo z'u Rwanda ziri mu kurwanya umutwe w'ibyihebe ushingiye ku idini rya Islam uzwi nka Islamic State. Bakora avuga ko iyo u Rwanda rero rwakomeje mu kwigora mu gusigasira amahoro n'umutekano muri Mozambique, akavuga ko abarwanya ubufatanye mu by'umutekano na Mozambique ntacyo bazageraho. Yego, akemeza ko u Rwanda rutazihanganira ibihuha bitangazwa n'ibitangazamakuru mpuzamahanga nka Le Monde. Ashimangira ko u Rwanda atari rwo rwasabye Union Européenne gutera inkunga ibikorwa by'umutekano bya RDF muri Mozambique. Aravuga ati ibikorwa RDF ikorera muri Mozambique harimo ibihugu byabyungukiyemo, cyane cyane ibihugu by'Uburayi, harimo nk'ibihugu bifite kampani zicukura gaze. Aravuga ati u Rwanda rwakoze mu kwitanga ndetse mu buryo bushoboka abaturage bo mu bice bitandukanye, y'Abakabo Delgado, yaba mu Chambre de Playa, abaturage babona umutekano ndetse ku buryo ubu ngubu ibikorwa u Rwanda rwakoze byagaruye ubuzima bw'abaturage. Ati rero wavuga yuko u Rwanda rwigeze rusaba Union Européenne inkunga yabarubeshyera, kuko Mozambique niyo ifite inshingano zo kuba yasaba iyo nkunga cyangwa itayisaba. Ati twebwe icyo dukora ni ugushyira mu bikorwa ibyo twasabwe na Union Européenne,
atabakwirakwiza ibi rero bakwiye kuba babireka. Ati inkunga ya Union Européenne ikwiye gutanga mu buryo busobanutse idatwererewe ibindi bintu. Ariko se iyi nkunga ko mbona ivugisha abantu benshi cyane kandi nabyo twahoze tugarukaho, babona kweri iyo nkunga ko nubwo wenda n'u Rwanda bagiye bagaragaza ko n'ubundi ari make ntacyo afasha bashyiramo n'andi, abona kweri mu mafaranga hari icyo afasha, hari n'ikicumi kivuye nibura kikaza mu Rwanda ku buryo hagenda bikaba amagambo bikagenda bivugwa hirya no hino. Se kuki batanagaragaza bati wenda reka tusimbuze tuzeyo natwe tugirana amasezerano, ahubwo bakavuga kuvayo gusa. Iyo batekereje ko ayo masezerano yarangira u Rwanda rukavayo, kuki badatekereza n'ugomba kuba yarusimbura? Bakora no kubatekereza ko ashobora no kurangira u Rwanda rukagumayo bakomeza rukitanga ariko rukarengera abaturage ba Mozambique. Aho kuki badatekereza ku nyungu bakuyemo bagatekereza ku bidafite umumaro? Nicyo cyakwiye kuba kibazwa. Aha, nguko rero ngayo ubwo ayo ni amagambo yatangajwe n'umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda. Hanyuma rero duse n'abagaruka n'ubundi hano muri Uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Vise tujye mu gace bita ngo ni Rubero, M23 ngo yavuye mu kandi gace bita ngo ni Katonde. Aka gace kitwa Katonde mu kanya nabonye abazarendo bakifotorezamo amavideo n'amafoto byasohotse. Ese ni repli strategique bihagaze bite ibyo kuva muri aka gace? M23 turabizi yuko yagiye mu duce dutandukanye, abayobozi babo bakavuga yuko yavuyemo kugira ngo yubahirize amasezerano ya Washington, ariko nabizi ko twagiye tugaragaza yuko M23 mu bitandukanye nayo yavuze yuko itasinya amasezerano ya Washington. Nyuma rero nawe zikagenda gutangaza yuko bava mu ibyo bice kugira ngo basimburanye abasirikare. Twavuga yuko kandi agace ka Katonde nako mu gitondo cy'uno munsi no M23 yavuye, twavuga ko n'ubundi yahavuye mu buryo kugira ngo isimburanye abasirikare nk'uko yari yerutse kubikora mu bindi bice. Agace n'ubundi kari mu birometero 6 hafi n'agace bita Kitsombe n'ubundi M23 yari yerutse kuvamo. Amakuru akavuga yuko agace n'ubundi bita Bikarana ko ubu ngubu M23 yakavuyemo, nubwo bitari byemezwa nyirizina na M23 ariko byatangajwe na Wazalendo ndetse n'abambari bazo. Aha, ndumva ibintu bitoroshye n'aka na gato. Vise ariko nabonye mu kanya video iri gucara cyari garagaza Kisekedi yamaze kugera mu Barabu, yamaze kwigerera Doha wenyine, nta n'umuntu nta n'ubutumire nta ki byose nta bijyandanye n'amasezerano. Uyu mugabo urugendo rwo ruhagaze ruturu urugendo rwa Kisekedi i Doha. Amakuru twabonye nuko yagiye i Doha mu buryo butunguranye kubonana n'umwami wa Katari. Amakuru yagiye hanze rero abantu bamwe bagaragaje bavuze yuko agiye kubwira Katari yuko idakwiye kujya muri ya masezerano ya AFCM23 na guverinoma yiwe yimuriwe mu Busuwisi. Benshi bakavuga yuko rero ashobora kuba agiye kubasezeranya kuba ibinombe byo mu y'agaciro nuko yabikoze kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba n'ibinombe biri mu bice bikontororwa na AFCM23. Urabizi yuko Katari bivuga yuko yari ifite ibirombe bimwe na bimwe mu bice bikontororwa na AFCM23 ndetse n'ikirombe cya Rufamine cyagurishwe Emirates Arabes Unis kandi akaba ari inshuti na Katari. Byatangajwe yuko rero bishoboka ko n'ubundi agiye kureba ibirombe yaba noneho batangire babe bakorana, kuko no mu bice bya Katanga Kongo yerutse kugirana amasezerano na Emirates Arabes Unis ndetse na Katari mu byerekeranye no gucukura mu y'agaciro. Akaba rero yaba yagiye mu buryo kugira ngo aburizemo ibyo biganiro bitandukanye byari bigiye kuba mu bizi hagati ya AFCM23. Noneho Katari nayo izafata uruhande nk'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaze gufata uruhande zikajya ubutegetsi bwa Kinshasa. Ibyo M23 ivuze bakaba bitera ishoti, ariko ibyo ubutegetsi bwa Kinshasa buvuze ubutegetsi bwa Amerika bukaburuha umugisha. Abantu baragaragaza yuko na Katari Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabanyene zarakiriye deal, none Kisekedi akaba amaze kwemera yuko azaba mu y'agaciro, bakaba bagiye kubiganira. Nubwo yagiye mu buryo butunguranye, ariko bikavuga yuko ashobora no kuba yagiye mu bundi buryo bwo kugira ngo asabe yuko yafatwa guhindura itegeko nshinga byita igitutu, cyangwa areba uburyo aburizamo igitutu ibihugu bimwe na bimwe by'inshuti na Katari
byari kuzamubangamira guhindura itegeko nshinga. Reka turebe ibinombe ari butange noneho ngo biragenda bite, kuko urumva ingingo nyamukuru igaragara byo nta ibinombe agiye gutanga. Uyu mugabo ntago njya mumenyera rwose iyo byageze mu gukina diru yitwaje ubukungu bw'iki gihugu, ibyo mu butaka bw'iki gihugu nabonye rwose atajya arebaho ntago ajya arebaho rwose. Vise twikomereze rero amakuru yacu turebe nanone, ariko tugarutse tukiri hano mu burasirazuba bwa Kongo muri Kivu y'Amajyepfo. Hari amakuru ari kuvuga ko ngo Uburundi ndetse na RDC Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo barashinja u Rwanda kwica inka zo muri Minembwe. Bwa bwicanyi za nka twabonye drone ya FARDC, drone y'izi ngabo ziri kurwana ku ruhande rwa Kinshasa yarashe. Nabonye na Colonel Rugaba bivuga ati, abigaruka avuga ati mwe muri kwirwa muvuga ngo iki ngo ni u Rwanda rwazishe n'iki byose, ati u Rwanda nirwo rufite abasirikare mahangaha n'iki byose. Ndabona rero iyi nkuru nayo igihe kirageze ngo tuyigeze ku badukurikiye bumva ukuntu u Rwanda rwagoye buri gihe ikibaye muri Kongo kibi cyose ariko bahita bakigerekaho. Nibyo ni amagambo yabanje gutangazwa n'ubitaganza Cedric, n'umwe mu banyamurenge n'ubundi uherutse mu gihugu cy'u Burundi, gushimira Evariste Ndayishimiye ngo ku bikorwa ari gukorera abanyamurenge. Avuga yuko ingabo z'u Rwanda zikoresheje indege ya drone TB2 ngo bari kurata inka z'abanyamurenge kugira ngo intambara ikomeze gukara. Ibyo amaze kubyandika byahise byongera bisubirwamo n'umwe mu banyamakuru bakorera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane wabaga mu bice bikontororwa na AFM 23, ariko amakuru yaje kumenya nuko yamaze kugera Kinshasa n'uwitwa Aniseti Kimonyo. Nawe asubira mu magambo ngayo n'ubundi yatanzwe ku rubuga rwa X n'uyu bita Ganza Cedric. Ibyo rero byose bamaze kubyandika, ubuvugizi bwa guverinoma ya Kinshasa ndetse n'u Burundi nabwo bwahise bubishyira ku mbuga nkoranyambaga zabo. Bavuga yuko bifatanyije na Wazalendo ngo bamagana bivuye inyuma ibikorwa ngo bikorwa n'igihugu cy'u Rwanda ngo byo kohereza drone ngo mu kurasa inka z'abanyamurenge Minembwe Centre, ngo mu buryo bwo kugira ngo bakomeze kugirira nabi abanyamurenge nk'uko babyanditse. Bakavuga yuko General Patro Kabila Rukokoma ngo urwanira mu gace ka Katobo ngo ariwe watangaje yuko yiboneye drone TB2 Minembwe bijya kurasa inka, akemeza ko ibyo byabaye muri Fizi, ariko kwibaza afite ibimenyetso bingana bite bigaragaza yuko iyo drone abonye ari y'u Rwanda. Ntabwo uzi ko igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gifite drone TB2. Ibyo urumva nyine no muri wa mugambi n'ubundi wo gusebya u Rwanda ndetse Uburundi na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bateraniye cyangwa bagabanye ndetse bafatanyije n'izi Wazalendo n'aba banyamakuru batandukanye n'aba banyamurenge bagiye biyemeza kugambanira bene wabo. Nakwibutsa yuko Aniseti Kimonyo ni umwe mu banyamakuru 50 bari ku rutonde rwa FARDC bazajya bajyana nayo mu gutara inkuru mu bice bimwe na bimwe ndetse n'ibice bikontorwa na AFM 23, ariko bakayigaragaza nabi kugira ngo abaturage bayange. Bakanaba bari baranahawe gahunda yuko bazajya bavuga AFM 23 ko yica abaturage kugira ngo abaturage bari mu bice kontorora bahunge. Nyuma y'uko AFM 23 yafashe umujyi wa Goma, Kimonyo yayugumyemo akajya yitabira n'inama za AFM 23 kugera ku nama yabaye zo bundi mu kwezi kwa kabiri Purito. Ariko nyuma yaho akandikwa amakuru atandukanye avuga ibidahuye n'ibyavugiwe mu nama. Haje kumenyekana yuko rero ariwe wajyaga atanga ayo makuru. Ubu rero yamaze kugera Kinshasa n'ubundi mu gukomeza wa mugambi wo kugaragaza AFM 23 nabi, cyangwa nk'uko yanabyanditse kugaragaza n'abo Rwanda, kuko ntiyanavuze M23 ahubwo yavuze RDF. None service uyu mugabo yarari Igoma, yari Bukavu, yarari hehe? Yabaga Igoma rwose, twari tunahurira mu nama nyinshi za AFM 23. Hanyuma subwo kugenda kwe yaciye hehe? Urumva kubera ko AFM 23 yamuhaye ibyangombwa najyana namubona kenshi na kenshi aza mu Rwanda igihe hambukaga impunzi akaza gukora reportage. Urumva harimo ibibazo nyine bindi bikwiye kuba bigenzurwa mu buryo bukomeye.
shaka yaraciye mu Rwanda akikoza no mu bindi bihugu adakabagifatiye indege agahita yerekeza Kinshasa direct. Yes, ubwo rero ayo yose ni amakuru akomeje kugenda atugeraho. Reka tugaruke rero n'ubundi kuri aya makuru muri RDC ngo yitwa ngo ni Francina Muyumba, ngo ni Nkanga wahoze ari umusenateri yikomye Gisekedi ku bijyanye n'ihindura ry'itegeko nshinga. Uyu we ntabwo ari buze kumubirindura, bimeze bite? Uyu ni Francina Muyumba nyine Nkanga, yari asanzwe ubundi ari umusenateri ariko ubu yahungiye mu gihugu cy'Ububirigi. Ubundi asanga atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kisekedi kuva yajyaho. Ku mugoroba mu gihe yagiraga ikiganiro n'abanyamakuru yikomye Gisekedi avuga yuko adakwiye guhindura itegeko nshinga, ko icyo igihugu gikeneye atari uguhindura itegeko nshinga, ahubwo ibyo bakeneye ari ubuyobozi bushoboye kandi bufata inshingano nk'uko yabitangaje. Ubona rero bimaze iminsi n'ubundi agaragaza yuko Kisekedi ubuyobozi bwe budashobotse kandi budashoboye, akavuga yuko itegeko nshinga rya Kongo nta kibazo rifite, ko ikibazo kiri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gituma abaturage batabona umutekano, batabona ibikorwa remezo, batabona imibereho myiza, ari ubuyobozi bubi kandi bwita ku nyungu zabo gusa ntibite ku nyungu z'abaturage. Nicyo cyatumye rero abwira Kisekedi amagambo akomeye amugaragaza ko guhindura itegeko nshinga atari cyo cyakwiye gukemura ibibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aha, ubwo turaza kureba. Urumva ko abanyepolitike benshi ntibemeranya na Gisekedi guhindura itegeko nshinga, ariko we urabona ko rwose ni ariko arabandanya kureba ko yarihindura kugira ngo akomeze iyi ngoma rwose ye ikomeze ibe ayikontorora. Vise tugarutse rero hano muri za Rubero nanone, amakuru aravuga ko tuhera hano za Mambasa ngo ADF yishe abaturage benshi cyane. ADF irabamaze. Bimeze biti by'amakuru? Iby'amakuru atugeraho nuko ADF uyu munsi yishe abaturage bagera muri 70 b'abasivile. Ikaba yabishe mu buryo bubi cyane nk'uko amakuru abivuga, bakaba biciye ku muhanda uva Mambasa ugana Gisangani. Hakaba habarurwa mu gihe kimwe n'amezi 2 abaturage barenga 200 bamaze kwicwa n'uno mutwe, kandi mu gihe ADF urabizi yuko yarwanwaga n'igisirikare cya Uganda gifatanyije n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Amakuru twabonye nuko abaturage benshi bari ku mamoto batwitswe, nabo moto yabo baratwikwa, amamodoka barimo baratwikwa, andi arangizwa. Ibyo ni mu minsi nyine biba n'ubundi mu ijoro ry'uno munsi bucyari none ku itariki 2 n'ubundi no byabaye. Ubona yuko ibibazo byo bikomeza kwiyongera mu bice birimo uno mutwe w'iterabwoba. Hanyuma Vise, andi makuru se ko mbona hari amakuru ariko Kongo mu Burundi, inkuru za mu Burundi ngo Tanzania ngo abaturage b'u Burundi bafungiwe ahantu bita ngo ni Dar es Salaam. Bimeze bite ibyaba abaturage bafungiye Dar es Salaam b'abarundi bakoze iki kugira ngo bafungwe? Nibyo nta makuru atugera avuga yuko abaturage 42 b'abarundi bafatiwe Dar es Salaam. Bakaba bafashwe mu gitondo cy'uyu wa kane n'ubundi ubwo inzego z'umutekano zakoraga umukwabu. Abaturage 42 bakomoka mu Burundi, bikavuga yuko bagiye bagera mwa kino gihugu mu bihe bitandukanye. Bamwe mu bakomiseri ba polisi rero ukorera mwabira bice bita Saharure akaba avuga yuko nibura guhera ku itariki 30 z'ukwezi kwa 2026 ariho batangiye ibikorwa byo gushakisha abantu bamwe kino gice cya Tanzania muri secteur ya Mwanga badafite ibyangombwa. Abenshi bakaba baragiye binjira mu buryo unyuranyije n'amategeko nk'uko byanagaragajwe na ambasaderi w'u Burundi muri Tanzania Valentine Nzeyimana. Avuga yuko abafashwe ngo bazarekurwa ariko bahita boherezwa mu gihugu cy'u Burundi nk'uko byagaragajwe, ariko abantu bamwe bakavuga yuko byatangajwe n'uyu ambasadrice ari ibinyuma, nk'uko bamwe ari impunzi zagiye zifatwa n'inzego z'iperereza z'u Burundi ziri mwa kino gihugu, noneho bakaba bazaherezwa mu gihugu cy'u Burundi mu buryo bw'imbaraga. Tugarutse muri Rubero ngo M23 ngo yasubiye mu duce tugera kuri 2 yari yavuyemo. Nyuma yuko hari uduce urumva yavuga hari utundi duce yavuyemo, ariko hari utundi duce M23 ngo yaba yasuye hano muri Rubero. Ngira ngo natwo tugeze ku badukurikiye.
nibyo 23 muri Rubero yabizi yuko hari uduceri yavuyemo wazana zigahita zijyamo ariko 23 nyuma yo kumva abaturage barimo bataka bagaragaza yuko Wazalendo iri kubahohotera ndetse n'ingabo za FARDC yaje gufata icyemezo itangira kurwana n'Abazalendo. Uyu munsi rero niwe yongeye gufata imidugudu ibiri, umudugudu wa Karongi ndetse n'umudugudu wa Rubango. Iyi ni imidugudu iherereye mu birometero 30 ujya ahari ibiro bikuru bya teritwari ya Rubero. Bakaba rero kuhafata mu gitondo nyuma y'imirwano itagoranye y'abahanganishije Wazalendo ndetse na FARDC. Aya makuru avuga ko ngo uyu mugabo ndavuga ubwo n'ubundi Muhozi Kainerugaba ngo yaba yivuguruje ku byari yavuze byo kuvana ingabo muri za Rubero, bihagaze bite byo kugeza amagingaya? Urabizi yuko mu cyumweru mu kwezi gushize ariho Muhozi yatangaje yuko azakura ingabo za IPDF ziri muri Rubero, azazikurayo. Akavuga yuko nibadakuraho guverineri John Ruboya Ntacyama ko izo ngabo azazicyura, ariko akongera akavuga yuko azazicyura ku bwumvikane na guverinoma ya Kinshasa. Ubu rero yatangaje yuko ngo atazasiga abaturage ba Rubero, yuko ingabo za IPDF zizaguma nk'uko yabitangaje. Avuga yuko agiye gukorana n'igisirikare cyangwa ngo n'abavandimwe be muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo kugira bajyane Kisangani kurwanya umutwe w'iterabwoba uriyo bita Baruku. Urabizi yuko hari umutwe uherutse kuvuka hano mu bice bitandukanye bya Katanga ndetse na za Kisangani. Yavuze yuko rero bavuga Kisangani bita Baruku azafatikanya n'abavandimwe ba Kongo. Yavugaga ingabo za Kongo kujya kurwanya, ahumuriza abaturage rero ko ingabo zatakizicyuje. Urabizi ko rero bigarutse bagaragaza yuko akunda kuvuga ibintu ariko akagenda yivuguruza kenshi. Aha twigarukire none se amaye ngaho da ngo General Baratuza ngavuguruje ibyavugwaga ku iturikwa ku itwikwa ry'ububiko bw'intwaro imusaga. Nibiki se kandi avuguruje na none uyu mugabo? Urabizi yuko hari abatangaje ko hari abasirikare banze kujya muri Somalia, hari abanze kujya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, none ko aribo bagize uruhare mu gutwika ziriya ntwaro. Mu magambo yavuze ati abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi baza ku bushake nta ubahafite. Ati rero ntabwo bafata gahunda yo gutwika intwaro. Ati kandi mwumve yuko umusirikare ujya muri Somalia abagiye mu butumwa bw'akazi. Ati rero ntabwo umuntu yaba yaje mu gisirikare abyibwirije ngo noneho abirengeho atangire bamwohereze mu butumwa abyange. Ati ryo n'ubuhuha. Ati ikindi abasirikare boherezwa mu butumwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ati ntabwo bajyayo ku gato, bajyayo kubera ko baje mu gisirikare n'ubundi ku bushake bwabo. Ati abajyo ni nk'abajya mu butumwa bundi busanzwe. Ati ni ubutumwa budatandukanye n'ubundi. Ati abasirikare ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abasirikare b'u Burundi babanye neza. Ati kandi abanyekongo iyo babonye abasirikare ba Repubulika y'u Burundi, ati babita papa, babita papa rwose. Ati babafata neza. Ati kandi bagakorana neza. Ati ni kimwe n'abari muri Central Africa. Ati rero batangaza yuko yaba harabayeho gushaka ubohereza abakanga noneho bakimura gutwika intwaro. Ati ibyo ni ibihuha mu bifate nk'ibihuha. Urumva kubera abantu benshi bari bagiye babigaragaza kandi uko byari byabaje. Hari n'umusirikare umwe aravuga yuko yatse ruswa kugira atoherezwa. Byatumye rero Baratuza bigarukaho mu kiganiro n'abanyamakuru. Tusoreze rero muri Senegali aho ngo kandidatire ya Macky Sall ngo yaba yamaze kwemezwa. Nibyo kandidatire ya Macky Sall urabizi yuko yatanzwe n'igihugu cy'u Burundi muri UN ngo asimbure Antonio Guterres ku munyamanga mukuru wa Loni. Ibihugu bimwe byo muri Afurika n'ibyashyigikira ino kandidatire ntiyabona ibihugu byuzura 35 kugira ngo ibashe gutangwa mu izina rya Union Africaine. Bakaba baratsinze Perezida Evariste Ndayishimiye yuko procedure yakurikije itari ikurikije amategeko. Ubu ngubu rero batangajwe ko nibura amaze kuboneka ibihugu 37 ku bihugu 55 bigize Union Africaine byamaze kwemeza yuko bikigikiye kandidatire ya Macky Sall. Bikaba rero byemezwa yuko mu gihe
byaba bimaze kuba koko 37 kandidatire yo yahita itangwa mu izina rya Union Africaine nk'uko n'ubundi igihugu cy'u Burundi cyari cyabyifuje. Yes, mbese ubwo rero ndumva twakurekura tukaza gusubira mu yandi masaha. Urakoze cyane. Naha rero dusoreje ikiganiro cyacu bakunzi ba Jeune Official, ni mutwemerere duhinira aha musubscribing abatarabikora mu na following rwose mu sharing mugire mute kugira ngo amakuru yacu mu gihe hageze muzajye muyabonera ku gihe. Turabakunda cyane, no muhungu wanyu Fighter ndetse na Vincent twabagezaga amakuru koze murogerwe na gahunda. Turabakunda cyane. Ciao.